Саҥа үүммүт күнүнэн күндү көрөөччүлэр, уһуктубут күҥҥүт уйгулаах, үктэммит күҥҥүт үөрүүлээх, чэгиэн-чэбдик буоллун диэн алҕыыбын. Бүгүн балаҕан ыйын сэттис күнэ, нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр бары бииргэ үөрэ-көтө, үчүгэй сүргэлээх уһуктуоххайыҥ күндү көрөөччүлэрбит Саха телевизорыгар быһа эпииргэ саҥа күн биэрии бэтин саҕалыыр. Бүгүн бу балаҕан ыйын сэттис күнэ диэтибит. Сахалыы Википедия суруйарынан байыаннай оонньууру суох гынар күн. Аан дойдуга 1998 сыллаахтан тулаайах уонна төрөппүттэрэ суох хаалбыт оҕолорго көмөлөһөр ассоциация көҕүлээһининэн бэлиэтэнэр. Бүгүн биһиги биэриибитигэр олус элбэх интэриэһинэй ыалдьыттар, биһиги биирдиилээхтэрбит эһиэхэ анаан устубут материалларын көрдөрүөхпүт. Бүгүҥҥэттэн Коркин турнира саҕаланар, бары өр күүппүт, кэтэспит. Бу туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Туох ханна хайдах буоларый, буолбутуй, ону барытын бүгүн биир бастакынан билиэхпит. Итиэннэ сомоҕолоһуу оһуохайа диэҥҥэ биһиэхэ дьадархан этээччилэр кэлэн оһуохайа оройуттан тутуохтара бу түөһэ сарда. Уонна күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн дьараас тэрээһиннэр ыытыллаллар нэһилиэктэринэн буоллун, улуустарга. Бу туһунан эмиэ биһиги биир бэрт интэриэһинэй күрэхтэһии туһунан сырдатыахпыт. Ол иннинэ күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 8 градус сылаас, илин эҥэр 1 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа, соҕуруу улуустарга 5, күнүһүн 12 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 1 7 градус сылаас, Арҕаа улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 10 градус сылаас. Халаман диэки улуустарга 3, күнүһүн 16, Дьааҥы улуустарыгар 2, 11 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 1, 6 градус сылаас. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 7-9 градус сылаас. Дьэ, күн-дьыл туруга ити курдук, улам тымныйар, сөрүүн үтүө сарсыарда Сахабыт сиригэр эмиэ үүннэ. Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн күн доҕоттор хомойор хоргутар диэни билимэҥ. Уонна биллэн турар, бу күн-дьыл уларыйар кэмигэр киһи үчүгэйдик таҥаһын-сабын көрүнүөхтээх, албыннаппат туһугар. Ота биллэн турар элбэх эмиэ сылаас чэйдээх, таҥаспыт-саппыт барыта орун оннугар буоллун диэн мен баҕарабын. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннарыгар болҕойуҥ. Дороболорун эһиги Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕө студияҕа Алексей Семенов үлэлиибин. Биометрия туруортарарын эбэтэр сөбүлэспэтин туһунан иһитиннэриини судаарыстыбаннай порталга биэриэххитин сөп. Ол курдук Россия олохтоохтор бэйэлэрин тус биометрияларын хонтуруоллуур кыахтаныахтара. Маннык дьаһал тохсунньу бастакы күнтэн олоххо киириэҕэ хас биирдии киһи биометриятын анал биометрическэй систиэмэҕэ харайыахтара, киһи сирэйин уонна куолаһын устаннар судаарыстыбаннай порталга тугу даҕаны суруйбакка эрэ киирэр, өҥөлөрү туһанар кыах үөскүө. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр оҕолоро үрдүк үөрэх кыһатыгар эбии үөрэххэ бэлэмниир салаатыгар босхо үөрэнэр кыахтаннылар. Үөрэх уонна наука министиэристибэтэ таһаарбыт бырайыагар ыйылларынан, босхо үөрэх бюджет миэстэтигэр ананыаҕа, ити эрээри квота бэриллэр буолуо. Бу манна мобилизациянан уонна бэйэ баҕа өттүнэн сулууспалыы барбыттар хабыллыахтара. Бу миэрэ көмөтүнэн үрдүк үөрэххэ туттарсааччылар түргэнник үөрэх программатын баһылыылларыгар көмөлөһүө. 11 кылааһы бүтэрээччилэргэ биир кэлим экзамены туттарыыга эбии күннэр саҕаланнылар. Экзамены туттарыыга 11 тыһыынча оҕо сайаапка түһэрбит. Бу манна сүрүннээн нуучча тылын уонна математиканы кыайан туттарбатахтар. Итиэннэ ураты биричиинэнэн экзамеҥҥа кыттыбатахтар хос туттарыахтара. Эбии экзамеҥҥа син биир кэлим экзамен халыыбынан ыытыллар, 339 пуун арыллар, эттэн тыһыынча киһи тэрийэр уонна 570 общественнай кэтээччилэр баар буолуохтара. Бүгүн нуучча тылын суруйаллар, балаҕан ыйын 12-тигэр математика уонна 19-ка эбии резервнэй күн баар буолуоҕа. Үөрэх дьыла саҕаланан оскуолаларга итии аһылыгы тэрийии болҕомто киинигэр буолла. Балаҕан ыйын бастакы күнтэн бары судаарыстыбаннай уонна муниципальнай Үөрэх тэрилтэлэригэр алын кылаас үөрэнээччилэрэ босхо аһылыгынан хааччыллыахтара. Ол эбэтэр, оҕолор күҥҥэ биирдэ итии торуойу уонна утаҕы ылыахтаахтар, маныаха төрөппүттэн туох да докумуон справка ирдэммэт. Онтон үрдүкү кылаас үөрэнээччилэригэр босхо аһылык элбэх оҕолоох кыаммат ыаллар оҕолоругар, төрөппүт истиитэ суох хаалбыттарга эбэтэр тулаайахтарга маны тэҥэ доруобуйатынан хааччахтаах төрөппүт уонна анал байыаннай дьиэ кыттыылаан оҕолоругар бэриллэр. Босхо аһылыгы ыларга сайабылыанньа оскуола дириэктэригэр эбэтэр судаарыстыбаннай өҥөлөр порталларын нөҥүө суруллар. Бэҕэһээ киин пааркаҕа плов фестиваля аан бастакытын тэрилиннэ. Тэрээһиҥҥэ ким баҕалаах дьиэ кэргэттэрин ыҥырдылар. Онтон плов бырааһынньыгын узбектар, таджиктар уонна киргизтэр диаспораларын көмөтүнэн ыытылынна. Ол курдук ыраах ханна даҕаны барбакка эрэ Саха сирин олохтоохторо таджикскай плов хайдах буһарын илэ харахтарынан көрдүлэр, плов ис кистэлэҥин хайдах буһаралларын кэпсээтилэр. Онон маннык тэрээһин элбэх норуоту түмэргэ үгэс быһыытынан сылын ахсын ыытыллыаҕа. Плов былаана это свинья, обычный свинья, морковь, лук, рис. Ну как сахалыы плов буолар лавина. Ну давай рассказывай, что у тебя здесь сейчас, на какой стадии вообще? Бүгүн би хатас этиттен плов оҥоро сылдьабыт, конкурска кытта сылдьабыт. А то 50 порция оҥороммут атылыахпыт удамыр сыана. Так, представьтесь. Ону таһынан мучное изделие сделалаахпыт. Субучааска сонуммут итинник салгыы кэлэр эфиргэ көрсөхпүт. Аҕыйах мүтэннэн сонуннары эмиэ биһиги биэрбитигэр көрүөхпүт. Онтон билигин салгыы үмү күҥҥэ эһиэхэ сулустар туох диэн сүбэлииллэрий, ону болҕойуҥ. Хой, санааҕын бөҕөргөт, дьон сүбэтин иһит, сонуну араас иһитиннэриини таах истэн кэбиһимэ, ырыҥалыы үөрэн. Оҕус, дьон сабыдыалыгар киирэн биэримэ, туора дьону кытта алтыһаҥҥын олоҕу атын хараххынан көрүөххүн сөп. Игирэлэр, үлэнэн эрэ үлүһүйэн хаалаары гыммыккын, бүгүн өй үлэтиттэн сынньана түс, аралдьый, туора дьон тылыттан иҥнимэ. Араак, эйиэхэ сүктэриллибит сорудаҕы бириэмэтигэр толор, тулаҕын сэргэхситиэххин, уларытыаххын наада. Хахай, былааннаабыккын барытын бириэмэтигэр толороруҥ ордук, атын дьонтон бэйэҕин үрдүктүк туттума. Кыыс, чуумпу эриэ-дэхси күн диир хайдах да кыаллыбат, угаайыга киирэн биэримэ, туора дьон олоҕор орооһума. Ыйааһын, суолга-иискэ сэрэхтээх буол, өрдөөҕүтэ сибээскин быспыт доҕоргун кытта көрсөн ирэ-хоро кэпсэтэргэ, санаа-оноо атастаһарга табыгастаах күн. Скорпион, дьиэтээҕи иирсээни киэҥ эйгэҕэ дьон дьүүлүгэр таһаарыма, харчы кэлиитин барыытын учуоттууруҥ ордук. Охчут. Күн бастакы аҥаарыгар санааҥ түһүө, хомойо-хоргута сылдьыма, санааҕар тутума, сотору кэминэн тус олоххор уларыйыы күүтэр. Чубуку, иэһи-күүһү кэмигэр төннөр, саҥаттан саҥаҕа көһөн иһимэ, бастаан дьиэҥ иһинээҕини быһаар. Күрүлгэн, бу күн саҥаны саҕалыыртан туттунар ордук, дьыалабыай көрсүһүүлэр сарсыҥҥыга көһөр. Элбэх дьону кытта алтыһыыттан туттун. Балыктар, халбархай суолга киирэн биэриэххин сөп, болҕомтолоох буол. Күннээҕи былааныҥ уларыйарыттан куттаныма. Оннук туохтан даҕаны куттаныман, барыта этэргалы эһиги анаал хоту буолара ханнык. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эҕэрдэлэргитин уонна тэттик хоһоонноргутун биһиги WhatsApp нөмергар ыытыаххытын сөп. Сибээстэһэр нөмербит биир экраҥҥа көстөр нөмергэ күүтэбит. Онтон 2026 сылга Дьокуускайга кыһыннары киинэ уһуллар павильона үлэҕэ киирэн, 4 сыл иһигэр Уһук Илин уокурукка киинэни устуу икки төгүл улаатыаҕа диэн Ил Дархан Айсен Николаев дойду президенэ Владимир Путиҥҥа Уһук Илин регион куораттарын сайдыыларын мунньаҕар эттэ. Бырайыак Саха сирин уонна Уһук Илин киинэ компанияларын кытта сөбүлэһиллэн турар. Кэлиҥҥи сылларга Саха сирин киинэтэ, киинэни оҥорооһуна бу Россия регионнарын быыстарыгар бастакы буолар буоллаҕа дии. Онон көрдөххө, бу саха киинэтин таһымын көрдөххүнэ, Саха сирэ бу Россия Арктикатын уонна Илиҥҥи Сибииргэ, Уһук Илиҥҥэ тутаах сир буолуон сөп, сиринэн буолуон сөп. Бу биһиги дойдубутугар кинематограф сүрүн оруолу оонньуур дии саныыбыт. Онон сиэттэрэн сотору кинематограф бу республикабыт креативнай экономикатыгар сүрүн оруолу оонньуоҕа. Оннук курдук биһиги санаабытыгар кинематограф кэнниттэн атын креативнай салаалар өссө сайдыахта диэн биһиги эрэнэбит. Бу биһиги корпорация развитие Якутии сүрдээхтик үлэлии сатыыбыт. Билигин Бу дойдубут бэрэсидьиэнинэн уонна Ил Дархан көмөтүнэн кинематограф олох сайда турар. Уонна ин араас инфраструктурнай проекттар сүрэхтэнэн эрэллэр. Ол курдук биир улахан проект инфраструктурнай многофункциональный толору ситимнээх кинопавильон буолуоҕа. Кинопавильон куораппытыгар баар буолуоҕа. Кини буллаҕына 2026 сылга сүрэхтэниэҕэ, арыллыаҕа. Билигин буоллаҕына биһиги концепциятын уһуруйадьабыт уонна проектаннарга үлэлиибит. Ол тухары биһиги киинэ оҥоһуутун оҥорор компаниялары кытта бу Дальний Востокка ситимнэһэбит, соглашение суруссабыт о сотрудничестве диэн буолар уонна кинилэри биһиги проекка холбуубут. Биһиги павильоммутугар элбэх аныгы кинопавильоннар баар буолуохтара уонна монтажтыыр, звук суруйар, музыка айар студиялар баар буолуохтара элбэх. Биһиги кинопавильоммутугар сүрүн оруолу 360 градустаах аныгы XR экран буолуоҕа. Ол XR экранынан игин араас дойдулары, сирдэри, интерьердары ойуулаан уруһуйдуохха сөп буолуо. Кинопавильон аһылыннаҕына саха киинэтэ саҥа тыыны ылыа диэн эрэнэбит уонна улахан дойдуга, аан дойдуга, Россияҕа да омук тэһэригэр прокакка тахсыан сөп саҥа киинэлэр саҥа жанрдаах, улахан үчүгэй техническое оснащениелаах киинэлэр тахсыахтара диэн эрэнэбит. Чахчы саха киинэтэ мэлдьи сайдар, онотон биһиги биллэн турар бу хас ый аайы этэргэ ылы дии. Аха киинэтэ чахчы хас биирдии бэйэтин көрөөччүтүн булар, онтон элбэх киинэ бэстибээллэригэр ситиһиилэрэ бу эмиэ үрдүк сыанабыл буолар. Онон дьэ ити павильон тутулунаан эмиэ өссө биһиги этэргэ ылы элбэх киинэни көрөр кыахтанабыт. Онтон билигин биһиэхэ манна илдьиттэр кэллилэр. Ону ааҕан тиэрдэбин тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин Надежда Афанасьевна Хоронованы үтүө мааны күҥҥүнэн ис сүрэхтэрин тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин эйиэхэ аныыллар. Күндү киһилэргэр сахал маһын курдук танах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу баҕараллар. Өссө даҕаны өйөбүл тирэх буолан уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕараллар. Эҕэрдэни кытта тапталлаах кэргэниҥ Валентин Васильевич, кыргыттарыҥ Ира, Лена, Күндэйээнэ, Оля уонна уолун Саша, күтүөттэрин, кийииттэрин уонна сиэннэрин бары эйигин эҕэрдэлииллэр. Биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Дьоллоох буол диэн биһи эйиэхэ баҕарабыт. Билигин кылгас тохтобул саха телевизионтыгар тэйимэҥ, арахсымаҥ. Өссө төгүл үтүө саратынан күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уһуктабыт саха телевизион кытта бииргэ кэрэни кэрэхсээҥ, үөрүүнү үксэтиҥ уонна дьоллоох буолун диэн биһэ эһиэхэ Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн күндү доҕоттор бары үөрэ-көтө сылдьыҥ. Онтон бу Хатаска саҥа үүммүт үлэ-үөрэх дьылын үөрэ-көтө көрсөллөр. Манна бу Хатас нэһилиэгэр тырахтарыстарга анаан Сатабыл диэн күрэхтэһии тэрилиннэ. 9 эр бэртэрэ түөрт түһүмэххэ күөн көрүстүлэр. Муҥутуур кыайыылаахха сүрүн бириис 100 тыһыынча холкуобай туттарылынна. Дьокуускай куорат Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хатас нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо олох олорбутун тухары 58 сыл ыстаастаах, онтон Тюрдун үс сылын тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар 30 сылын туһулаан Хатас сопхуоска дириэктэрдээбит Парасковья Павловна Федорова күн сирин көрбүт күнүнэн сибээстээн, аата-суола сылын ахсын араас тэрээһиннэргэ хайаан даҕаны доргуччу ааттанар. Сатабыл 2023 диэн тырахтарыыстарга анаммыт күрэх олус өрө көтөҕүллүүлээхтик, күрээннээхтик буолан ааста. Күрэх туһуламмыт, анаммыт киһитэ да чулууттан чулуу, бирииһэ да боччум, уу харчыннан 100 тыһыынча солкуобай. Тэрийээччилэр толкуйдаан, ыраҥалаан көрөн баран үлэ сылгар дьиҥ-чахчы тиритэн-хорутан, этэргэ дылы сирилийэн, бурулуйан, буһан-хатан үлэлиир-хамсыыр тырахтарыыстары дьон-сэргэ болҕомтотугар, сыанабылыгар, киэн туттуутугар таһаарар сыаллаах бу тэрээһин ыытылынна. Манна 9 тырахтарыыс бастыҥ аатын ылар туһугар кииристэ. Бастакы түһүмэх тыраахтарынан эрийэ-буруйа айаннааһын. Иккис түһүмэххэ харааска киирдилэр. Үһүс түһүмэх 10 боппуруостаах Прасковья Павловна туһунан викторина. Ол кэнниттэн саамай быһаарыылаах, саамай буһууну-хатыыны, бэйэни хомунууну эрэйэр түһүмэх 30 ааһылааһын саҕаланна. Бу түгэҥҥэ ыксыыр, ыгылыйар диэни умнуохха наадатын бары да өйдүүллэрэ буоллаҕа дии. Үс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста Николай Федот Розович! Порох пороховницах диэн буолар буолар. Тоҕус киһи кыттыбытыттан, сүүрбэлээх уолаттартан, түөрт уоннаах уолаттартан хаалсыбакка үс миэстэни Николаев Федот Рожевич! Киниэхэ, киниэхэ тугуй, уу балачча ыйааһыннаах, биэһин кило ыйааһыннаах свинья оҕото бэриллэр. Бэйэтэ идэһэ. Иккис миэстэни ылла Нахсаров Тихон Устинович! Бу Тихон, Тихоны олох бүгүн кэлбит уолаттар бары сүрдээҕин сөхтүлэр. Бу сатабыллаах, дьиҥнээх билиилээх-көрүүлээх оҕо тахсан эрэр диэн бу тэбис тэҥҥэ, бу сүүрбэ аастаах киһи бүгүн бу түөрт оннаах дьону кытта тэбис тэҥҥэ сырсан киниэхэ бу ньирэй, ньирэй дьэ кинилэр хотонноругар ону баҕас көрөллөр. Уонна Сатабыл икки тыһыынча сүүрбэ үс муҥутуур кыайыылааҕынан буолла Соловьев Николай Васильевич! Дьэ, өрөгөй түгэнэ, үөрүү түгэнэ. Дьэ, Герман Ксенофонтович! Герман Ксенофонтович, оҕолор өрөгөй түгэнэ. Бастакы миэстэни Николай Соловьев ылан 100 тыһыынча солкуобайы уу харчыннан тутта. Оттон олох субу тилэх баттаһа этэргэ дылы кэтэххэ тыынан туран, иккис миэстэҕэ Тихон Нохсоров таҕыста. Үһүс миэстэни олох эрэл. Өссө үтүө сардан күндү көрөөччүлэр бит бары үөрэ көтө уһуктабыт. Онта бүгүн киэһэ алта чааска бары үөрэн-көтөн, сомоҕолоһон, сомоҕолоһуу оһуохайыгар этэргалы кыттыыны ыларгытыгар биһиги ыҥырабыт. Бу түһэсэрда биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр Саха сирин дархан этээччилэрэ уонна Саха Республикатын оһуохай түмсүүтүн халайааччыта Александр Данилов Дьулурхан, Афанасий Алексеев, Сахайта Майтохонова түһэсэрдинэн. Оһуохай, ото бүгүн бу Сомоҕолоһуу хайа улуустарынан, онтон биллэн турар Саха сирин киин куоратыгар киэһэ алта чааска буолар диэн ди бары улуустарга, куораттарга тэҥҥэ хаҕалынар. Туох сыллаах хоруктаах ытыллар оһуохай? Я бу хас хас сырда бу манна кэлэ олороммут. Дьокуускай куорат уонна Саха сирин саамай эрдэ турбут чыычаахтарын баларын эҕэрдэлиибит. Тугунан диэ, тоҕо диэтэххэ бүгүн биһиги Ил Дархаммыт указ таһаарда. Саха сиригэр оһуокай күнэ диэн үөскээтэ. Ол аата дьэ бүгүҥҥээҥҥиттэн Саха сиригэр оһуокай күнэ тыкта, таҕыста. Уонна бүгүн киэһэ ону алта чааска бу туох баар республика болуоссаттарыгар барыларыгар дьаһан сахалар баар буоллахпытына таххабыт, оһуокайдыыбыт, эйэлээхтик бу тыынабыт диэххэ сөптө. Тоҕо эҥин араас күүстэр бааллар, билигин быыбар игин диэннэр бааллар, олор буоллаҕына дьэ дьону наоборот араарар, онну маннык күүстээхтэр. Оттон оһуохай буолла дьону наоборот сомоҕолуур, эйэлээх оҥорор. Уонна өссө хэкирэтин эттэххэ элбэх оҕолоох оҥорор. Эптиэ. Хаама хүрүнэ ол буллар Оһуохайдыр киэхэ То биллэн турар киһи күүс сэниэлэр сыллааҕытын буолар буллаҕа ди Элбэх оҕолоох диэн тоҕо этэбин диэ. Тоҕо этэххэ оһуохай хайдыбыт улуустарыгар би статистиканы көрүҥ. Оһуохай хайдыбыт улуустарыгар иккиттэн, үстэн, түөттэн элбэх оҕолоох ыаллар аһара элбэхтэр. Тыһыынчаттан тахха ыаллар үстэн, түөттэн элбэх оҕолоох ыаллар хэптэ. Оһуохай хайдыбатах улуустарыгар бары биир балтараа оҕолоох дьоннор олороллор. Ол бар киһитэ. Ханнык улуустары маны чорботун этэр Чорботун этэр буоллахпына, хаамай элбэх оҕолоох улуустар, холобура бу Хунтаар, Үөһээ Бүлүү, Ньурба улуустара хэптэ. Инне бары үстэн элбэх, түөттэн элбэх оҕолоохтор. Инте улуус главалары айдаһын бэйэлэрэ киирэн оһуохайдар улуустара. Бу Нам улууһа эмиэ главата киирэн бэйэтэ оһуохайдаһан Нам улууһа хайдыыта кырдьаан күүскэ барда кэнники сылларга эптэ. Ол иһин итинник оһуохайдаах улуустар дьаһайдыыга хасоох киирэн кэллэ. Суолтата улахан буллаҕа дии киһиэхэ уонна Оһуохай диэн секрет элбэх эбитэ. Онто ити биир эрэ секретин кэпсээтим. Уонна атын ботто Афанасий Егоровичтаах Виктор Михайлович диэн кэпсиэхтэрэ. Атын Афанасий Егорович эн бэйэн хас сыл оһуохайтан кэллин? Аҕа биир сыл этэн кэллим. Ийэм үрдэх олоҥхоһут этэ, ырыаһыт этэ, оһуокайдьыт этэ. Кини миигин көтөҕөн олорон түөрт саастаахпыттан Оһо аннер олорон куруутун сибигинээр этэ. Оҕом ырыһып булуо, оҕом оһуокайдьыт булуо этэ. Онон тапталлаан ийэм этиитин толороммун, сэттэ ааспыттан оскуолаттан саҕалаан түһүлгэлээн этэр буолбутум. Онон дьэ этэн-этэн ийэм этиитин толордум. Үөрэбин, онон көтөбүн. Уонна этиэм этэ, оһуокай диэн бу саха норуотун чыпчаал култуурата буоллаҕа. Хаһан эмэ үйэлэргэ этиллэн кэлбит. Ол буоллаҕына урут сэбиэскэй аҕана улаханнык өрө тутуллубат этэ. Онтон мин буоллаҕына билиҥҥинэн мэрияҕа туохха куоракка бастакы холбуйааччынан үс сыл үлэлээбитим. Уонна маайыгар оһуокай уопсастыбаны тэрийбитим. Онтон ыла оһуокай уопсастыбата тэриллэн барда. Бу Дозорович салалтатынан уонна оччолорго мэр Арсен Сергеевич этэ. Аан дойду рекордун олохтооппут. Оннук. Икки тыһыынча. Бары. Туох 12 сыллаахха. 15 тыһыынча 215 киһи таххан аан дойдуга. Ол иннэ Кытай дракон үҥкүүтэ баар этэ. Хоробот. Биэ хаҥар тыһыынчалаах. Ону охсубуппут. Аха. Сөп. Онтон Сахайта эн бэн дьону угуйаҕан, ыҥыраҕан оҕолору үөртэҕин. Аха. Мин болоттон бу учуутал буллаҕым ди. Бэйэм педагогпун, ол педагог быһыытынан мин ыччаттары, оҕолору бу оһуохайга уһуйан-уһуйан кэллим. Уонна билигин дьэ бу бүгүн буолуохтаах оһуохайга ыччат дьону, оҕолору эмиэ ыҥырыахпытын баҕарабын. Кылгас тохтобул кэнтэн биһиги салгыахпыт. Күндү көрөөччүм эн арахсымам Саха ханаалыттан. Махтанабыт Саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар бу түһэстэрдэ бүгүн биһиги сомоҕолоһуу хайын тула кэпсэтэбит. Дьэ бүгүн киэһэ алта чааска бары бииргэ үөрэ-көтө оһуохайга тахсабыт. Уна эһиил ыам ыйын хүрбэ бэһис күнүгэр оһуохай күнүн бэлиэтиибит. Күнүн бэлиэтиибит. Дьонно буону биһи улахан ыалбыт сорукпут диэн оҕону, ыччаты уонна аҕа хаастаах дьоннор, орто хаастаах дьоннору түмэммит улахан оһуохайга эмиэ элбэх киһини уһуйан таһаарыахтаахпыт. Ол иһин бу 2023 сүүрбэ үөрэх дьылыгар бу биһиги ыччаттары, оҕолору уонна аҕа хаастаах дьоннору үһүс көлүөнэ диэн оһуохай оскуолата диэн арыйабыт. Онон дьэ дьарыкка баһаалыста кэлиҥ. Бу Агики тугугар занятыгар биһиги ити үлэ чааһын кэнниттэн инник дьарыктары оҥоробут. Айсен Сергеевич махталбыт туохта үрдэ улахан. Кини буоллаҕына бу ыйаах таһааран оһуокай күнүн бэлиэтээбитигэр урут туруо саатаабыппыт, толох хайбакка сылдьыбыппыт. Кини эһэтэ Андрей Титович Ситаров диэн аатырбыт оһуокайдьыт этэ. Онон кини оһуокайы сөбүлүүр уонна Ар Дархан этээччи этэ. Онон буоллаҕына дьэ биһи махтанабыт, долгуйабыт уонна оһуокай күнү буолбутунан сүрдээн үөрэбит. Хас биирдиэх биллэн турар үөрэр буолуохтаах. Биллэн турар. Саха оһуокайын кэмэ кэллэ диэн бу биһиги кинигэ таһаарбыппыт. Онтукайбыт эдьэһэн бу кырдьык этэргэ дылы бириэмэтэ ровно тиийэн кэллэ. Оһуокай түмсүү девиһэ Саха сиригэр 3 миллион саха үөскээтин, 4 миллион саха төрөөтүн диэн биһиги девизтаахпыт. Онно бу оһуокайы айыннара туруохпут диэн барыгытыгар эрэнэрэбит. Биэс уонта чэчилэннээхпит. Быыбар буолаары турар. Айсен Сергеевичка бары сүүс быһан биэрэргэ кэпсэтэ. Күндү көрөөччүлэр, махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Билигин салгыы республика сүрүн сонуннара Саха телевидениетыгар. Сонун салгыыбын. Германия сыл бастакы аҥарыгар Россияттан удобрениелара улаатта, курдук 101 миллион долларга эбиликтэри атыласта. Инники сылларга көрдөхө Германия үксүн сыл аҥарыгар 45 миллион долларга ылааччы. Маныаха быйыл 101 миллионга тиийэ атыласта. Онон көрдөрүү иккитин чаас сылтан биллэ улаатта. Мантан сылтаан Россия удобрение тыытыгар алтыс миэстэттэн үһүскэ таҕыста. Удобрениенан хааччыйыга инники Бельгия уонна Нидерланды киирсэллэр. Приморьеттан уонна Сахалинтан тас дойдуга тахсар балык продукцията үс төгүл улаатта. Сүрүн импортерунан Кытай буолар. Манна 2 сыл саҕаланыаҕыттан 660 тыһыынча тонна продукцияны ыыттылар. Итини сэргэ Приморьеттан, Сахалинтан бөдөҥ импортердарынан Соҕуруу Корея, Япония, Таиланд уонна Нигерия билиннилэр. Бу икки регионтан барыта 18 дойду атыылаһар, ордук минтайы, тресканы, тыыннаах крабы атыылаһаллар. Хаҥалас улууһугар оту бэлэмнээһиҥҥэ уонна сиилэһи угууга былааны аһара түстүлэр, билигин сенаһы бэлэмнии сылдьаллар. Бу сылга улуус үрдүнэн 31 тыһыынча тонна от былааннаммыта, маныаха 32 тыһыынчаны бэлэмнээн 4% эбии от кэбистилэр. Онтон сиилэскэ 3 237 тонна уганнар 3 тыһыынча тоннаны куоһардылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ хаһаайыстыбалар сенаһы бэлэмнии сылдьаллар, былаан быһыытынан 2,5 тыһыынча бэлэмнэниэхтээх. Тэриннээх хаһаайыстыбаларга сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ Экоферма иккис иһэр, хаһаайыстыба былааны 125% толордо. Үүнүүтэ хаачыстыбата үчүгэй, үүнүүтэ эмиэ үчүгэй. Биһиэнэ бу пойма иһэрдигэ бу дойду киһи уруккута элбэх халлааҕа тыһыллыбыта. Онон ол сиэмэтэ үчүгэй. Арыы арыыга 700 тонна оттоохпут. Онон мин үчүгэй. Пока баар кормовой культура бу эбиэс подсолнух, эбиэс кукуруза уонна суданская трава аһабыт. Ону олорбут сиилэскэ бараллар. Колбей учаастакка сенаж оҥоро турабыт. Былааммыт отон 500 тонна отону аһарыахпыт дии 30 сыл тохтобул кэннэ Россия уонна Мьянма үөһэннэн сырыыны сөргүттэ. Росавиация иһитиннэрбитинэн бастакы көтөр аал Новосибирскайга түспүт. Сөмөлүөт Янгон, Мандалай, Новосибирск маршрутунан кэлбит. Онон Мьянма Россияҕа быһа кэлэр маршруттартан 30 дойду буолла. Бастакы кэлбит самолету Новосибирскайга уу аркалаах көрүстүлэр, пассажирдары уобалас, аэропорт, Росавиация салайааччылара көрүстүлэр. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускайга биллиилээх тренер Дмитрий Коркин төрөөбүтэ 95 сааһыгар анаммыт көҥүл тустууга норуоттар иккардыларынааҕы турнир саҕаланыа. Бу бөдөҥ күрэхтэһиигэ кыттаары 14 дойдуттан уонна 12 Россия регионуттан барыта 106 тахса бөҕөс кэллэ. Быйылгы үбүлүөйдээх турнир бирииһэ ботуччу буолуоҕа, кыайыылаахтар 302 буолбут бөҕөстөр 200, онтон үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыттар 100 тыһыынча солкуобайы тутуохтара. Бүгүн балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр бөҕөстөр 10 ыйааһыҥҥа барытыгар тустуохтара, онтон сарсын кыайыылаахтары быһаарыахтара. Күрэхтэһии киириитэ босхо, онон куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын кэлэн хапсыһыылары, кылбар кыайыылары көрүҥ диэн ыҥыраллар. Россия сборнайын чилиэттэрэ кэлэннэр кыттыыны ылаллар. Онон сүрдээх үчүгэй улахан таһымнаах спортсменнар кэллилэр. Онон үчүгэй схваткалар, күрэхтэһии киэргэлэ буолуохтара диэммит биһиги кэтэһэбит. Билэргит курдук оннуттан быйыл юбилейбыт Дмитрий Петрович Коркин онон буоллаҕына сүрдээх үөрүүлээхтик ааһыаҕа. Биһиги бу күрэхтэһиини тэрийэрбитигэр бу сылга бэлэмнэнии үлэтэ сүрдээҕин барда. Правительство өттүттэн дьаһалынан биһиги план мероприятий диэн тэрийбиппит. Ол чэрчитинэн элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өр күүппүт, кэтэспит Коркин турнира бүгүҥҥэттэн саҕаланар. Бары телевизорбытын улаатыннарыбыт. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка министрэ Леонид Спиридонов үтүө сырдан. Үтүө сырданан. Саха СССР, РСФСР, СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин бу төрөөбүтэ 95 сылга анаан элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Манан чуолаан этэрэ буоллахха быһа тардан туох тэрээһиннэр ыытылынныларый? Өссө төгүл үтүө сарсыарда биһиги бу правительство былырыыҥҥаттан бу Дмитрий Петрович Коркин юбилейнай сылыгар анаан оттон уураах таһаарбыта. Бу уураах чэрчитинэн оттон элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар, ол курдук мастер-класстар, көрсүһүүлэр, ону таһынан оттон Чурапчы иһигэр эмиэ үлэлэр, бу Чурапчы спортивнай школатыгар асфальтирование, киирээһиҥҥэ асфальтирование буолла. Ону таһынан оттон бу хаамай биһиги оттон чорботун этэр тэрээһиннэрбит бу Саха сиригэр биһиги пьеса туруордубут. Саха театрын кытта Саха театрын дьонугар оттон дириэктэригэр артыыстарбытыгар улаханнык махтанабыт. Кинилэр сүрдээх үчүгэйдик түргэнник бу Дмитрий Петрович Коркин олоҕун туһунан сценарий суруйа охсон, пьесаны туруора охсон, бу балаҕан ыйын бэһис күнүгэр Дмитрий Петрович Коркин төрөөбүт күнүгэр бу дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран көрдөрдүлэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. Манна оттон кэлэннэр ыалдьыттарбыт бары көрдүлэр, синхроннай тылбаастааһынынан көрөннөр сүрдээҕин үөрдүлэр, оннуттан махтаннылар. бу хака эригер улахан маннык үйэтитии үлэтин күүскэ ыытар эбиккит диэн. Онда онон таһан олимпийский чемпион Павел Павлович Пинигин мин учууталым Дмитрий Петрович Коркин диэн кинигэтин таһаарда. Оннуттан дьоҥҥо сэргэҕэ эмиэ ол кинигэнеттон презентациялаата. Чурапчыга оннуттан куорат Дьокуускай куоракка. Вот онно биһиги Чурапчыга Монголия уонна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандаларын матчевой көрсүүлэрин оҥордубут. Бу эмиэ үрдүк таһымнаахтык Чурапчы нэһилиэгин улууһа үчүгэй тэрийдэ. Оннуттан биир эмиэ туох улахан үйэтиллэр хаалар туох диэн киинэ уһулла сылдьар. Бары бакка билэҕит Триумф диэн киинэ уһулла сылдьар. Ол киинэттэн бу сыл бүтэһигэр эбэтэр кэлэр сыл саҕаланыытыгар тахсыаҕа. Бу Дмитрий Петрович Коркин юбилейнай сылыгар анаан. Онтон хаамай түмүктүүр тэрээһиммит отто бу бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Биһиги аан дойдутааҕы күрэхтэһиибит саҕаланна. Ото бу көҥүл тустуу күрэҕэр төһө элбэх киһи кэллэ ханнык дойдулардан? Бүгүн оттон бу Сахабыт сиригэр 14 дойду кэлэн кыттар. Ону таһынан Россия бар буолар. Ол ата уопсай кыттааччы дойду 15 болар. Ону таһынан 12 бу Россия регионнарыттан кэлэн кытталлар. Ханнык дойдулар диир булаха Иран, Монголия, Казахстан, Киргизстан, Белоруссия курдук күүстээх тустуулардаах, Азербайджан курдук күүстээх тустуулардаах дойдулар кэлэннэртэн бүгүн кыттаһыллар. Ону таһынан өссө ыраах дойдулар этэр булаха Венесуэлаттан, оны Перуттан кэлэннэр кэлэннэр кыттылар. 5 күнү быһа айаннаабыттар. Онон олох логистика билин ыарахан. Ол да уоллар аттан кэллилэр диэн. Ото биллиилээх тустууктартан кимнээх кытталлары маны кылгастык этэр буоллахха? Кылгастык этэр буоллахха оттон Артур Найфонов кыттар биһиэхэ олимпийскай призер да Россияҕа сатыгыллаах чемпиона, Загир Шахиев кыттар аан дойду чемпиона, Россия чемпионнара бааллар Гамзатов, Курбан Ширяев кэлэн кыттар, дьэ биһиги оттон Рассадинбытын кытта ким кыайарый диэн ыытар буоллахтара дьэ онно кэлэн көрүөхтэрин сөп. Вот инник курдук оттон Мехтиканов кэлэн кыттар, ол иһин буоллаҕына күүстээх Россия сборная кэлэн кыттар диэн этиэх баарым. Ото Саха сиртэн хас тустуу кыттарый? Биһигиттэн оттон аҕуончака уол кыттыыны ылыахтаах. Туох баар оттон тустуктарбыт бары кыттыыны ылаллар. Эдэрдэрбит, билигин эрчиллэ сылдьар уолаттарбыт бары кыттыыны ылыахтара. Ол иһин оттон манна биһиги оттон Сахабыт сирин тустуктарын көрүөхпүт диэн этиэбин. Кыайыылаахтары наҕараадалааһын туһунан. Манна эмиэ туспа этэргэ дылы киһи сэҥээрэр гына толкуйдаабыт. Оттон биһиги былырыыҥҥаттан бу буолаары турар күрэхтэһиилэргэ наар туох оҥоробут, эмиэ презентация оҥоробут, медаллэрбитин көрдөрөбүт, уонна тугу ылалларын көрдөрөбүт, сувенирнай продукциябытын. Ол курдук оттон бу кыайыылаахтар медаль ылыахтара, уонна ити кур ылыахтара, билигин аныгылыы тугунан урут лента, хэбискэ саҕана лента чемпион диэн буолла, билигин кур ылаллар. Улахан ити туохха көстөрүн курдук, экраҥҥа көстөрүн курдук. Уонна оттон үрүҥ көмүс туох бар, борсовка бар. Уонна дьэ бу чулуу бөҕөспүтүгэр, турнир чулуу бөҕөһүгэр эти эти борсовканы туттарыахпыт. Олус үчүгэй. Турнирга киирии көҥүл. Турнирга киирии көҥүл, кэлэҥҥи да бу бүгүҥҥэттэ хассыырдаттан хаҕаланнар. Онуттан хассын 6 чаастан биһиги то финальнай, оната открытие, күрэхтэһиибит открытиетаттан буолар диэн этиэхпин бааран. Кэлэҥҥит эбиһээт көрүн, сүрдээх интэриэһинэй буолуо, юбилейнай, оттон эмиэ аһыллыыбыт эмиэ сүрдээх үчүгэйдик сценарий оҥоһуллан, кырыһыабай ырыаһыттар, тэрийээччилэр бары кэлэннэр үчүгэй бырааһынньык буолуоҕа диэн этиэбин. Тэрээһини хайгык маарабын таһым этэргэ дылы дии бу уопсайынан сылтан сыл тэрээһини олох күүркэйэр, уопсайынан дьон-сэргэ интэриэһин өссө күүскэ тардар диэн бэлиэтээн диэхпин баҕарабын. Леонид Николаевич бу түһэсэ кэлэн ыалдьытаабыккар махтал, онтон Саха сирин олохтоохторугар бэйэн кылгас баҕаһынан. Онтон баҕарабын бүгүн уонна хассын кэлэҥҥит саха уолаттарыгар көҥүл тустуу таптааччылара аҕа дьоно бары көрөргүтүгэр, оны тыгылдьаргытыгар, биһиги оттон бу спорт министерствота буоларбыт быһыытынан барыгытыгар спортунан дьарыктанын диэн этиэхпин баҕарабыт чөл олоҕу отодуһун, онон бары бииргэ доруобай, кыраһыабай буолуоххарын диэн ыҥырабыт. Оннук, махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Дмитрий Петрович Коркиҥҥа анаммыт быыстапка Дьокуускай куоракка тутуу рыногын быыстапка саалатыгар турда. Улуу Тренер Дмитрий Петрович Коркин 1928 сыллаахха балаҕан ыйын 5 күнүгэр Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Коркинныы олоруохха, Коркинныы айыахха диэн Саха сирин тустуутун историятыгар сыһыаннаах өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымнаах быыстапка турда. Үөрүүлээх арыллыыга Коркун иитиллээччилэрэ, үөрэппит оҕолоро, бииргэ үлэлээбит, алтыспыт дьоно-сэргэтэ кыттыыны ыллылар. Мин 1969 сыллаахха Чурапчытааҕы спортивнай оскуола интернати түөрт түөрт оҕо буолан үөрэнэн бүтэрбиппит икки кылааһынан. Биһиги күннээххэ саха дьоно барыта билэргит буолуо биһиги кылааска Александр Иванов киэн туттуубут Олимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призердэрэ буолар. Уонна оттон биллэн турар биһи кылааска оччотооҕу кэмнэргэ Сэбиэскэй Союз күрэхтэһиилэригэр бастаабыт миэстэлэрбит, миэстэлэспит уолаттар үөрэммиттэр, олор истэригэр Сэмэн Макаров, Сэмэн Морпунов, Гаврил Дмитриев, Петр Платонов, Юрий Сокунов, Афанасий Седалищев уонна да атыттар элбэхтэр этэ. Хибилиим аһыныахпар оҕолор өссө төгүл бу оскуола оҕолоро чуолаан үрдүк кылаастарга да үөрэнэр оҕолор аллараа кылаастан үрдүк кылаастарга дылы Дмитрий Петрович олоҕун ис хоһоонун остуоруйатын дьиҥнээхтик дьэҥкэтик үөрэттэхтэринэ олохторугар кэлэр өттүгэр күүскэ туһаныахтара дии саныыбын. Ол туһунан оттон биһиги бу буолар быыстапкаларга даҕаны, улахан тэрээһиннэргэ даҕаны уонна ити Дмитрий Петрович аатынан барар улахан турнирдарга да көрөбүт-истэбит. Атын да сирдэргэ сырыттахтарына Дмитрий Петрович Коркун курдук үлэлээн хамсаан олорбутун саха норуота диэн баарын билбит дьоннор элбэхтэр буолуо дии саныыбын. Бу тэрээһини хара маҥнайгыттан Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Афанасьевна Гоголева бэһис сылын иилээн-саҕалаан ыытар. Итиэннэ кэнники сылларга Саха Республикатын физическэй култуураҕа уонна спортка министиэристибэтэ улахан күүс-көмө буолар. Мен бастатан тураттан мақтаныахпын баҕарабын Дмитрий Петрович кэргэнигэр Александра Семеновнаҕа, кини иитиллээччилэригэр, биһиги олимпиецтарбытыгар Павел Павлович Минигиҥҥэ, Александр Николаевич Ивановка, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр, Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэригэр уонна оттон Дмитрий Петрович Коркин аатынан школа бүтэрбит дьоҥҥо сэргэҕэ тоҕо этэр бу маны барытын оттон Татьяна Афанасьевна Гоголева диэн бу Дмитрий Петрович Коркин школатын бүтэрбит бүтэрэн үөрэммит тэрийээччи бүгүн бу сүрдээх үчүгэйдик уже бэһис төгүлүн бу выставканы ыыта сылдьар диэхпин баҕарабын. Оннуттан сэ махтаныахпын баҕарабын бу строительнай атыы дьиэ эргин салайааччыларыгар Иван Иванович Даниловка, Афанасий Иванович Заболоцкайга кинилэр өйөөннөр бу сыллата бу выставканы оҥоробут диэн диэх баар. Оннотон бу выставка өссө даҕаны сайда турдун, сыллата бэйэтин үлэтин оҥоро турдун. Дмитрий Петрович Коркин аата үйэлэргэ хааллын, уоннаттан үйэлэргэ бэйэтин туһатын аҕала турдун диэн этэх баар. Быыстапкаҕа Алим чыпчаалын дабайбыт Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов баай ис хоһоонноох стендэлэрэ, биллиилээх спортсменнар Василий Гоголев, Николай Захаров Сахаачча ситиһиилэрин кэрэһэлиир наҕараадалар, норуодунай худуоһунньук Афанасий Осипов тустууктар тустарынан уруһуйдара, республика коллекционердарын саха тустуутугар сыһыаннаах мунньуулара уонна да атын экспонаттары туруорулуннулар. Дмитрий Петрович үөрэнээччилэрэ, соратниктара Саха сирин сайдыытыгар бары эйгэҕэ барытыгар күүстээхтик, айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьалларын бу быыстапка туоһулуур. Талан ылбыт идэтигэр сүрэх баҕатынан, күүс кыайарынан, дойдутун норуотун иһин туруулаһан үлэлээбит учуутал, тренер, олорон ааспыт олоҕун кэрчиктэрэ кырдьык да бар дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Быыстапка Саха сирин олохтоохторугар, спорду таптааччыларга, чуолаан эдэр ыччакка туһуланар. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, онон эһиги бириэмэлээх буолларгыт, ити Дьокуускай куоракка тутуу рыногын кыһыл дьиэтигэр тиийэҥҥит, билэн турар историяны кытта ыкса билсиэххитин сөп. Онуттан оҕолоргутун, сиэннэргитин илдьэ бараҥҥыт, эмиэ киниэхэ кэпсиэргитин умнумаҥ. Онуттан ити биһиэхэ Леонид Николаевич кэпсээн ааста ити Коркин диэн испиктээх эмиэ турбута бу историяны кытта билсиэн баҕалаах көрөөччүлэргэ саха дьонугар олус диэн этэргэ дылы үчүгэй кыах. Эһиги театр сезона арыллынна да, биир бастакынан билет ыларга тиэтэйээриҥ. Тоҕо тойдахына түргэн маайтык бүтэр. Биллэн турар премьера, ол иһин механабар сылдьыахха наада, хайаан даҕаны көрүөххэ наада. Онтон бу үтүө сарда биһиги ийэ хапытаалынан дьиэ туттуутула кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Аргыс кредит атыыга салаатын салайааччыта Клавдия Алексеева. Үтүө сарынан. Үтүө сардан. Дьэ, ийэ капиталынан дьиэ туттууну үгүстэр билбэттэр. Үгүс көрөөччүлэрбит хайдах киһи манныкка туттуон, туһаныан сөбүй ийэ капиталын? Бу аргыс кредитка опсайынан булаҕына икки өҥө бар. Сбережение уонна займ. Ону займынан туһанарга булаҕына бу Хакабыт сирин олохтоохторугар потребительскай займ биэрэбит туохтарга, тэрилтэлэргэ, ИП-ларга эмиэ займнары биэрэбит. Маны таһынан булаҕына бу материнскай капиталы туһанар займ бар. Бу займынан буллаҕына олохтоохтор бу иккис, үһүс оҕолоох дьоннор материнскай капиталларын туһаныахтарын син манна сыаллаах дьиэ туттарга эбэтэр дьиэ тылаһарга. Бу дьоннорбут бу оҕолононнор кинилэр олорор дьиэлэрин кэҥэтинэллэрин гына диэн. Аха, бу буллаҕына биир сылга бэриллэр, биир мөлүйүөҥҥэ диэри сумманы кинилэр ыланнар дьиэлэрин тутталларгар эбэтэр дьиэ тылаһалларыгар туһаныахтарын син. Ону материнскай капиталлара кэлэн бу займы сабан кэбиһэр. Примерно биир балтараа ый иһигэр ол займнара хабыллан хаалар. Оччоҕуна биир эрэ ыйдааҕы бырыһыаннарын төлүүллэр. Биир ыйдааҕы бырыһыаннара бу ылбыт займнарын суумматыттан балтараа бырыһыана. Өйдөнөр. Хэп. Маннык диэн ыйытыах баарабын. Бу оттон дьон билигин оттон хыынар дүү турар дии холбор эти дьиэҕэ уокка буоллун диэн дии, квартираҕа буоллун, бу чааһынай дьиэҕэ дии. Маныаха орохтор былаана билигин дьиэ туттабын, билигин квартиралабын дуу, эбэтэр кыратык холобура кэтэһэбин дуу, арый баар сыана намтаабытын кэннэ эгин диэн. Эн бу холобура эти эйгэҕэ харчы эйгэтигэр сылдьар киһи билэрин буолаарай? Бу сыана үрдүүрүн игинин ити холобура риэлтордар igen дьарыктаналлар хөп ол онон онтон буллаҕына биһиэхэ манна аргыс кредит бу суһал көмө буолар хөп ону холобура булана бу дьиэ кэргэн именно билигин дьиэбин тутта сылдьабын бу бүтэрэрим чугаһаата диэн холобура онно кыра харчы тиийбэтэрэй холобура 500 600 игин тыһыынча тиийбэтэ оччоҕуна кинилэр түргэнник займ ылаллар уонна бу займнарын хабан кэбиһэллэр биир ыйынан. Балтараа бырыһыан диэтин да? Балтараа. Ол ата хас буоларый? Хаһа төлүүбүнүй? Быһа холоон. Быһа холоон холобура буллаҕына бу 1 миллион сумманы ыллаххына именно переплатан бу 1 миллионнан туһаммыккар эйиэхэ 14 тыһыынчаттан чэ 15 тыһыынча алга тиийбэт. 14 тыһыынча курдук буолар. Именно переплатан. Ийэ хапытаалы билин төһөнүй? 500 курдук дии. Ыспап булахпын, сыһыахпын сөбүлбэппин тойдук. Аха, туох били ыйын сылын аайы индексацияланар дии. Хөп, аха, 563 тыһыынча быһалаах этэ. Бас биирэ уонна буллаҕына өссө иккис оҕо киэнэ быһалаах этэ, хэттэ сүүстэн тахса булар. Ону холобура дьоннор хас даҕаны материнскай капиталлаахтар, ону региональнайы уонна федеральнайы эмиэ туһаныахтарын сөп. Иккиэннэрин тэҥинэ. Көрөсөрбүт олус интириэргииллэр сиһили ханна билсиэхтэрин сөбүй? Сиһили буллаҕына биһи офистарбытыгар тиийиэхтэрин сөп. Дьокуускайга икки офистаахпыт. Амосова 18 уонна Аюнского 4 иккиэн үһүс этээстэригэр бааллар. Уонна телефонунан 32 52 00. Манны таһынан буллаҕына туохха телеграмҥа биһиэхэ холбонуохтарын син. Аргыс кредит группата бар. Канала ол онно булана биһи туох бар холуннарбытын, розыгрыштарбытын бартын биллэрэ турабыт. Хата кэлэр неделяҕа розыгрыш буолуохтаах. Беспроигрышный. Усан элбэх инник акциялар бааллар, иннен то бартын киһи көрөр, билэр болар булар. Ол кэлэр неделятааҕы розыгрышпыт туоххананар урунуларга билигин булаана как раз хаамай үрдүк ставкалаах урунуу бар осенний урожай диэн 12 бырыһаннаах. 13 ыйга урунуохтарын сөп. Вот. Аны эмиэ сиһилии телефоннарбытынан, WhatsApp-ка хоруйуохтарын син, бары менеджердарбыт бары билэллэр, сиһилии консультациялаан бириэхтэрэ. Сөп, олус үчүгэй, онтон биллэн турар киһи харчытын сөпкө туһаныахтаах диэн этиэххэ наада буолар дии, уурунуохтаах, оннуттан холобура эһиги манна мэлдьи кэлэн этэҕэт дии холобура хыттык анныгар уурунуох, оннугар бырыһыан эбиллэ турара мэһэнабар үчүгэй диэн дии. Бырыһыаммыт билигин оттон иһин хаһый 12? 12. Ол ата Сыллааҕыта 12. Биир сылга уурдурар балпа 12 тыһын, 12 бырыһыан буолар быллаха дии. Бу былааны сбережение 13 ыйдаах хэп. 13 ыйын толору хытыахтаах 390 күнү оччоҕуна киһи мунньунан уурдун даҕаны бүтэр диэн буолбатах, эбии уган иһиэххин эмиэ сөп. 3 миллиоҥҥа тиийэ мунньунуоххун сөп. Биле угаргар ең қатса хоқ. Хоқ. Қахан бағарар бәғар қайда удобныйынан Сбербанк онлайнынан дағаны түйінлері пополняйды хытықан. Ата холбара әдді хулалы буллақпына бирһемин быһан биһэллэр. Бирһеңин олох быһан биһэллэр диэн буолбатах. Хим бир кырада боллар икки бирһен ағаллар. Уруму қарчыгын, оны таһан хим бир бирһен улахан. Эти уруну ес бири таһанан холбара баргыс кредит эге компания тохан оңорору өссө сахасырыгар. Биһи буланы сахабыт сирин олохтоохторугар диэн финансовый курс арыйбыппыт. Бу сентябрьга как раз тиекелер неделеттен еген хагалынара булу. Эме солунар бүтүн күтә хиджин. Он уроктах, ол он уроктар барыта онлайн бараллар. Куратор бут Анна Егоровна. Кини буланы сихили быһаарыаға, үйрәтиэҕэ, уонна бу үйрәмит материаллара мебелер халаллар. Холобура булана жекерген барда да үйренен сөп. Олаты финансовый курс тен чопчулуоккара сихили манагыстан берер булакка карчыны хайда хөпкө туттаргаду, эбетер муньюнаргаду. То кайыскалак бар. Бастатан туран кихи доходун, арысходун хоттан ыхтах. Онно үйрәтәгәт. Онно үйрәтәбит. Ол үйрәнән бараңын холобура бу дохоппун үрдәт яхпын сөбөбиттен биле соттанан коран бараңын жа канан элбетерген билягайын, канан кычатаргын билягайын, онтон төһөнү урунуоккун сөбүн билягын, онна уже эхилгигер эн холобура төһө сумманы муньуктаакын, ол оны бардын сихили бахаран берилер. Олус үчүгэй. Ди биле этергалы кихи кыйын хачына тутуап булагана фин грамотасы каян даана нада диллерди билиңи олокко. Онон механа бар эһиги итехти сылжып деп боллакка этергалы манна үйрене кытын сөп. Оты сихили билен турар эһиги телеграм канал гытыгар, онтон даган атын сайтка кирен битер офиска тидахтарына сүдә сүдүк кеп сиэхтере быһаарыхтара. Түмүккэ туга тиэнтэй. Түмүккэ да сахабыт сирин олохтоохторо бу аргыс кредит сахабыт сирин олохтоохторугар бары жоллоохтук, байдык, доллук олоролорун туһугар үлелир, онон бары харчыбытын агыныахайын, соттаныахайын, уонна қаңатына кеңетине турухайын дир. Олус үчүгэй мактал, бу төстө кэлэн кепсээбиккер, ылжытаабыккар, үмүт күнэ яха ситихилээх боллун диэн багарабын. Ата көрөшөр битигер эме биһиге тебит, сөпкө қарчыны туттуң, уна чеген чептик болун. Бүгүн чеппер, онон хайдахара эти ханы камсатарга, сүйрерге күтөргө механа бар төрүөт бар. Онон хасарда кырдык камсанан даллакытна механа бар мехейдие соған. Ең үүммүт күҥҥэ кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ уонна этэргэлы билигин оттон дьыл уларыйар кэмигэр маны хандра диэн этэллэрдин учулыһы тургутук. Оннукка эһиги этэргэл оҕустарымаҥ хайдах оҕустарбат туһугар манык кэккэ сүбэлэри эксперттэр этэллэр эбит сөп. Манык Сырдык өҥнөөх таҥаһы таҥныахтааххыт элбэх, битэмииннээх аһаһыахтааххыт, ол аата оҕуруот аһа, фрукта билигин эһиги күөҥҥү киһи күлбүтүнэн биллэн турар оҕуруоккутун иин хостургутугар онно дьэ элбэхтэ халааттаан, хайдах даҕаны көрүҥүнэн сиэн, оҕолоргутугар сиэтиҥ. Онто биллэн турар итии душ, ванна эмиэ олус диэн көмөлөһөр эбит. Уонна сүргэни көтөҕөр киинэлэр, ырыалар, холобура комедия жанрдааҕы көрдөххүтүнэ дьиэ кэргэҥҥитин кытта олорон мэхэнабар астык буолуо этэ. Доҕотторгутун кытта көрсөргүтүн эмиэ умнумаҥ. Манан эпиирбит түмүктэнэр, ситиһиилээх күн буоллун эһиэхэ. Дьоллоох буолун. Аныгыс эпииргэ көрсүөххэ ылы диибит. Саха каналыттан арахсымаҥ. Уонна этэҥҥэ.